Minasan mo ohayou gozaimasu, konnichiwa, konbanwa, merotomo shimasu. Ang lesson po natin ngayon is all about adjective vocabularies. Sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐 Sound really fine First, takay. Takay. Expensive. Takay. Next, yasui. Yasui. Cheap. Yasui. Next, takay. Takay. High. Takay. Yung takay na expensive po at takay na high ay same pronunciation lang po sila at same din po yung spelling nila. Hai, tsuzukimashou. Hikui. Hikui. Low. Hikui. Okay, yun ang ibig pong sabihin po nun ay mababa. Next, oki. Oki. Big. Oki. Next, chisai. Chisai. Small. Chisai. Gagamit niyo po siya sa mga sizes. Next, omoy. Omoy. Heavy. Omoy. Next, karui. Karui. Light. Karui. Next, atarashi. Atarashi. New. Atarashi. Next, furui. Furui. Old. Furui. Pwede niyo po siyang gamitin sa things, pero hindi niyo po siya pwedeng gamitin sa tao. Next, nagay. Nagay. Long. Nagay. Next, mijikai. Mijikai. Short. Mijikai. Next, atsui. Atsui. Hot. Hot weather. Atsui. Next, samui. Samui. Cold weather. Samui. Okay, next, atsui. Atsui. Hot for drinks. Atsui. Okay, yung pagkakaiba din nila ay ang kanji. Ito po yung atsui na weather at ito rin po yung atsui na drinks. Next, tsumitai. Tsumitai. Cold drink. Tsumitai. Next, atatakai. Atatakai. Warm. Atatakai. Pwede niyo po siyang gamitin sa food. Pwede niyo rin po siyang gamitin sa weather. Next, suzushi. Suzushi. Meaning cool. Next, atsui. Atsui. Thick. Next, usui. Usui. Thin. Usui. Next, tsuyoi. Tsuyoi. Strong. Tsuyui. Yuwai. Yuwai. Weak. Yuwai. Pwede niyo po siyang gamitin sa tao at pwede niyo rin po siyang gamitin sa things. Next, oishi. Oishi. Delicious. Oishi. Okay, of course, sa food lang po siya. Next, amai. Amai. Sweet. Amai. Okay, next, karai. Karai.
hot or spicy. Karay. Next, nigay. Nigay. Bitter. Nigay. Next, syukpay. Syukpay. Salty. Syukpay. Next, sukpay. Sukpay. Sour. Sukpay. Next, osoy. Osoy. Late or slow. Osoy. Next, hayay. Hayay. Early or fast. Hayay. Next, oy. Oy. Many. Oy. Next, sukunay. Sukunay. Few or little. Sukunay. Next, hiroy. Hiroy. Wide or large. Hiroy. Next, simay. Simay. Narrow or small space. Semay. Next, matawa yoy. Matawa yoy. Good or nice. Yoy. Waruy. Waruy. Bad. Waruy. Pwede nyo po siyang gamitin sa things, pwede nyo rin po siya gamitin sa tao. Next, oreshi. Oreshi. Glad, happy. Oreshi. Next, tanushi. Tanushi. Enjoyable. Tanushi. Next, omoshiroi. Omoshiroi. Interesting or funny. Omoshiroi. Next, kanashi. Kanashi. Sad. Kanashi. Next, sabishi. Sabishi. Lonely. Sabishi. Next, kuwai. Kuwai. Afraid. Kuwai. Next, katay. Katay. Hard or solid. Katay. Next, yawarakai. Yawarakai. Soft. Yawarakai. Next, akarui. Akarui. Bright. Akarui. Next, kurai. Kurai. Dark. Kurai. Next, kawaii. Kawaii. Cute. Kawaii. Next, kakui. Kakui. Good looking or handsome. Kakui. Next, chikai. Chikai. Near. Chikai. Next, toy. Toy. Far. Toy. Next, itai. Itai. Painful or sore. Itai. Next, kayui. Kayui. Itchy. Kayui. Next, kitanai. Kitanai. Dirty. Kitanai. Next, kusai. Kusai. Bad smell. Kusai. Next, wakai. Wakai. Young. Wakai. Next,
難しい難しい difficult 難しい next うるさいうるさい noisy うるさい next 優しい優しい kind 優しい優しい okay, yun po ang mga e-adjectives. Okay everyone, that's it for today. I hope everyone is safe and well. I'll see you in my next video. Bye bye! お疲れ様でした。I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐 Sound